KLAM na chahi kudingi amadi chahi ama kanaraga ikai khumna papiduna lakpa Loinashillon mana handak chahi gi oina phanggadaba singgi maming Laothokkhare haubam sana jawba hauba ningsing Loinashillon mana lising ani kunmanga wari lisangda Kunjalal Yendrembamgi Lairik Nongmaithem Ongbi Sanatombi Sagolsem Taruni Ningsing Loinashillon mana lisingani kunmanga wari machada Dr. Moirangthem Sobita Singgi Lairik Pirangduna Saihawi Aibu Yumnam Ibobi Ningsing Loinashillon mana lisingani kunmanga Sairengda Naurem Lokeshwar Singgi Konthong Londraba Iranyai Tiam Inausa Ningsing Loinashillon mana lisingani kunmanga Thogal manada Maisnam Sivadata Luang Elias Sanayaima KLAM Loinashillon mana lisingani kunmanga Sairengda Aibagi Ahanba Fongjaba Piba mana Suresh Khundongbamgi Lairik Masa Pandraba Til Ashini Loinashillon mana sing ashi lagliba lisingani kuntaruki February Mapalda KLAM gi kunmari suba mapok kumon numita khusilnagani hairi